60 лагьай тарс. Риба. Дуьнья ва ахират гьелекзавай чӀехи гунагь, Аллагьди вичи хуьрай. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. الحمد لله, Булугъ аль-Марам ктабдай агакьнава чун риба тарсуниз, 60 лагьай тарс я. Маса гун-къачун, тижаратдин тарсара ирид лагьайди ава. Рибадин сад лагьай тарс я. Риба чӀехи гунагьрикай я. Аллагь Таалади къадагъа авунвай, гьарамарнавай. Лагьанва Аллагь سبحانه وتعالى вичин пак тир Къуръанда: الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. А риба незвайбур къияматдин юкъуз шейтӀан галукьнавай делибур хьиз Аллагьдикай кичӀела къарагъда. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا. Гьа гьикӀ, вучиз лагьайтӀа абуру маса гун-къачун, тижарат ва риба са шей я лагьайдай. وأحل الله البيع وحرم الربا. Аллагь Таалади маса гун-къачун, тижарат гьалаларнава, риба гьарамарнава. فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله. Низ Аллагь Тааладин Къуръандин аятар агакьна, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин риба къадагъа ийизвай гьадисар агакьайдалай кьулухъ акъваз хьайитӀа, бес хъувуртӀа, адалай вилик хьанвай риба машат авач. Эгер бес хъувун тавуртӀа, давамар авуртӀа, адан гьахъ-гьисаб Аллагьдив гва. ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Къуръандин аятар ва гьадисар агакьайдалай кьулухъ ни риба къачуз давам авуназ хьуй, ам жегьеннем эгьли я, даим яз гьана амукьиз. يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم. Аллагь Таалади рибадин берекат къахчуда. Амма садакьаяр берекатлу ийида, артухарда. Гьадисда атайвал, са гъвечӀи садакьа гайила, Аллагь Таалади хвена гьам, дагъ кьван чӀехи ийизва. Са гьадисдай, виридалай тӀимил 10 къат хгузва, ирид вишелди ва ирид вишелай виниз, низ кӀандатӀа, ниятдиз килигай. سبحان الله. 1 манат садакьа гайила, ниятдиз килигна Аллагь Таалади 700 манат садакьа гайи хьиз ва я гьадалай пара, виридалай тӀимил 10 къат. Яни 1 манат гайила, виридалай тӀимил 10 манат гайи хьиз Аллагь Таалади артухарзава. Амма риба, адан берекат къахчузва. Гьикьван пулар хьайитӀани хийир авай туш, берекат авай туш. Ахиратдани азабар. Идалай кьулухъ Аллагь Таалади Къуръандин аятриз ва гьадисриз мутӀигъ хьанвай муъминрикай рахазва, чирвал къачуна, иман гъана, хъсан амалар, салигь амаларзавай, капӀ кьиле тухузвай вад сефер, вад вахтунда Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام къалурайвал, закат гузвайбуруз Аллагь Таалади чпин хийир жаза, женнетар, савабар. Женнетда абуруз я кичӀевал, я пашман жедач. Ахпа мад элкъвена лугьузва Аллагьди سبحانه وتعالى, мад текрарна лугьузва: Эй иман гъанвайбур, Аллагьдикай кичӀе хьухь. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. Эй иман гъанвайбур, Аллагьдикай кичӀе хьухь, а риба тур, акъвазара, эгер куьн муъминар ятӀа. Эгер куьне чир хьайидалай кьулухъ, Къуръанда аятар, гьадисар агакьайдалай кьулухъ давам хъийизватӀа куьн Аллагьдихъ галаз ва адан Расулдихъ галаз дяве тухузвайбур я. Гьелбетда, инсан гьажуз я, Аллагьдихъ галаз дяве тухуз жезва. Амма гьахьтин еке гунагь я лагьай чӀал я. Эгер туба авуртӀа, гьадалай вилик хьанвай риба машат авач. Ва квез ва куьне, яни сада садаз, садазни зулум тийидайвал. Ахпа идалай кьулухъ масадав бурж я гана, вахтунал эцигна, вахт атайла вахгуз тежез, кӀеве авай кесибриз вахт це лагьанва, вахт це. Яни гьам кӀеве тумир. Ахпа лугьузва, садакьа гайитӀа, яни гъил къачуна гьам ваз хьуй ва вахгуз жезвачтӀа, за ваз гьалалвал ганва лагьайтӀа, ам квез хийирлу я, эгер квез чир хьанайтӀа. Ва адалай кьулухъ къвезвай аятдани Аллагь Таалади лугьузва: кичӀе хьухь а йикъакай, Аллагь Тааладин патав хквезвай. Къиямат юкъукай кичӀе хьухь. А юкъуз гьар са инсандиз вичи авур амалдиз килигай жаза гузвайди ва садазни зулум ийизвайди туш. Ибур Къуръандин аятар я, риба гьарамарзавай. Чаз хабар ганвай, баян ганвай. Идалай кьулухъ чна гьадисар лугьузва. Имам Бухариди риваятнавай гьадисда Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, лугьузва: вичиз ахварай Аллагьди къалурна, ивидин яд авай чка я, иви хьтин яру. Инсан ава гьана сернавиз. Акъатиз кӀан хьайила, гьада сивел къван элягьзава къерехдай сада. Акъат жезвач, элкъвена хъфизва мад. Гьа гьакӀа эзиятдиз жезва. Чи Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, ам гьибур я азаб физвайди лагьайла, риба незвайбур лагьанва. Аллагьди вичи хуьрай. Идалай кьулухъ чи сад лагьай гьадис я, яни 830 лагьай гьадис я агакьнава, лугьузва Жабир бин Абдуллагь лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, гьадан бубадилайни. لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم آكل الربا وموكله وكاتبه وشاهديه وقال هم سواء. Имам Муслима риваятнава ва имам Бухаридини. Аллагьдин Расулди лянат авунва риба незвайди ва къачузвайди. Яни гузвайдини ва къачузвайдини. Ва ам кхьизвайдини, катиб. Ва шагьидвалзавай кьве шагьидни. Эхирдай лугьузва, гьабур вири сад я. Вири лянатламишнава, Аллагь Тааладин рагьметдикай атӀузва лагьай чӀал я. Идалай кьулухъ къвезвай гьадис Абдуллагь ибн Масуда риваятнава, Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, лугьузва: الربا 73 بابا، أيسرها مثل أن ينكح الرجل أمه، وإن أربى الربا عرض الرجل المسلم. Риба 73 хел я. Виридалайни гъвечӀиди, регьятди дидедихъ галаз зина авур хьиз гунагь я. Ва виридалайни чӀехи риба мусурмандин намусдик кутадун я. Гьадис и бязибуру зайиф лагьанва, амма имам Загьабиди са шейни лагьанвач, Гьакима сагьигь лагьайла, ва чи девирдин алимрини сагьигь лагьанва ва бязибуруни. Абу Гьурайради риваятнава, имам Бухари ва Муслима риваятнавай гьадисда лугьузва. ЧӀехи гьадис я, машгьур. اجتنبوا السبع الموبقات. Ирид гьелекзавай чӀехи гунагьдикай яргъал хьухь. Абур гьи гунагьар я лагьана хабар кьурла Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, лагьана: الشرك بالله والسحر وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق وأكل الربا وأكل مال اليتيم وتولي يوم الزحف وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات. Сад лагьайди ширк я, Аллагь Тааладиз тай-туш барамбарбур гъун. Гафарал, амалрал, итикъадрал, рикӀивди. Кьвед лагьайди сигьир. Пуд лагьайди Аллагь Таалади гьарамарнавай инсан яна кьин. Яни мусурман ва яки кафир. Ва кьуд лагьайди риба тӀуьн. Вад лагьайди етимдин мал тӀуьн. Ругуд лагьайди гъазават, жигьад, гьам башламишун кумазни, гьам герекзавай декьикьада гьам гатун. Ва ирид лагьайдини пак тир, хабар авачир, муъмин дишегьлийрал буьгьтанар вегьена гьабур кьацӀурун. Месела, зинадин буьгьтанар вегьена. Вуч лагьанай гьадисда? وأكل الربا. Риба тӀуьн гьелекзавай кабаир, чӀехи гунагьрикай я. Тавба авуна, акъвазарна кӀанзавай, Аллагьди вичи хуьрай. Ва идалай кьулухъ чун, إن شاء الله, риба вуч я ва гьихьтин шейэрал мус жезва. Ва риба вучиз Аллагь Таалади къадагъа авунва лагьайтӀа, гьахъсуз масадан мал-девлет тӀуьн тавун патал, арада са шейни авачиз. Яни чи пак тир ислам дин вад шей хуьн патал я: сад лагьайди дин, кьвед лагьайди мал-девлет, пуд лагьайди беден, кьуд лагьайди акьул ва вад лагьайдини несил. Ва и риба Аллагь Таалади Къуръанда ва гьадисра ачух-ашкар гьарамарнавайди масадан мал-девлет гьахъсуз рекьел тӀуьн тавурай лагьана. Ва чун бязи шейэрал, إن شاء الله, тарсара чаз аквада, бязи шейэрал чи кьилиз гьахьзавачтӀани, чун гъавурда акьазватӀани, адан гьикметдин гъавурда акьазватӀани, акьазвачтӀани, амма гьадис сагьигь ятӀа ва Къуръанда ачух-ашкар лагьанватӀа, чна кьабулда. Ва чун яргъал жеда, тавба ийида. Ва чна ийизвайбурузни хабар гуда, ийимир лагьана. إن شاء الله, идалай кьулухъ чна квез риба ава, авач, мус ва гьикӀ чирда. Гьадисар кӀелдайдалай вилик, риба кьве жуьре ава. Сад лагьайди буржунал жезва. Ва гьам я Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди эхиримжи гьаж ийидайла Арафа дагъдал хутӀбадал, хутӀба ийидайла 100000 кас алай чкадал лагьана, баян гана гьарам я лагьайди. Арабри адет авай тир, бурж гана, килигайтӀа, вахкуз жезвач. За ваз са варз ва яки са икьван вахт артухарзава, гьада кьилел икьван эциг хъия. Яни 1000 гузва, месела, пуд вацралай лугьузва хьи заз, 1200 вахкуда на. И 1200, и кьилел эцигзавай 200 гьарам риба я. Ва кьвед лагьай жуьре рибани маса гун-къачун тижаратдал жезвайди я. Ва абурни я артух хьунал шариатда къалурнавай риба жезвай шейэра, ва я нагъд тахьун я, гъиляй-гъил тахьун, шариатда къалурнавай рибадин шейэра. Ва гьадисрай къведа, إن شاء الله, чаз чир жеда. 733 лагьай гьадис. Лугьузва Абу Саид аль-Худриди, رضي الله عنه, Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, лагьанва: لا تبيعوا الذهب بالذهب إلا مثلا بمثل، ولا تشفوا بعضها على بعض، ولا تبيعوا الورق بالورق إلا مثلا بمثل، ولا تشفوا بعضها على بعض، ولا تبيعوا منها غائبا بناجز. Гьадис Бухари ва Муслима риваятнава. Къизил къизилдихъ галаз дегишдайла кьве патани микьдар, граммар сад хьурай. Ва артухар ийимир. Са патай тӀимил, са патай пара ийимир. Ва гьакӀни гуьмуьш гуьмуьшдихъ галаз дегишардайла кьве патани микьдар, граммар сад хьурай. Артухармир, са пата пара, са пата тӀимил тахьурай. Яни ам хъсанди я, проб ихьтинди я, ваъ, фаркь авач. Мад текрарзава. Ам проб хъсанди я, им куьгьне кепек я, къизилдин ва яки гуьмуьшдин, ам икӀ туькӀуьрнава, ам гьакӀан са кӀамбур я, ваъ. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, кьве патан граммар сад хьурай. Са шартӀ. Кьвед лагьайдини, и гъиляй гъилиз хьурай, нагъд хьурай, нагъд. Гуьмуьш за исятда ягъана, вуна за гузвайди пакагьан я гуда лагьайтӀа, ваъ, риба жезва. Ва яки гуьмуьш гана, гуьмуьш къачузва са кӀус, 1 грамм. А тӀвада гузвайди артух хьаназ хьуй, риба я. И гьадисда къизил къизилдихъ галаз дегишиз хьайитӀа, кьве шартӀ къалурнава. ТахьайтӀа риба жезва. Ва гьакӀни гуьмуьш гуьмуьшдихъ галаз дегишдайлани кьве шартӀ кӀанзава, тахьайтӀа риба жезва. Сад лагьай шартӀ, кьве патани граммар сад хьун, кьвед лагьай шартӀни гъиляй гъилиз. Амма къизил гуьмуьшдихъ галаз дегишиз хьайитӀа, са шартӀ ава. Амни гъиляй гъилиз, яни гуьмуьш пара хьана, къизил тӀимил хьайитӀа, машат авач. Ва гьакӀни чи девирдин пуларни. Рублей доллардихъ галаз, манат доллардихъ галаз дегишардайла, доллар тӀимил хьана, рублей, манат пара хьайитӀа, машат авач. Амма рибадиз ават тавун патал са шартӀ кӀанзава. Амни гъиляй гъилиз. Гила къвезвай гьадисда лап ачух баян ганва рибадиз аватзавай ругуд шейин кар раханва. Ва а ругуд шейни чна кьве чкадал пайда. Къимет авай пул хьтин къизил, гуьмуьш ва пул гана къачудай недай шейэрни. Гьабурун кьудан тӀвар кьунва Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام. Яни исятда къвезвай гьадисда ругуд шейин тӀвар кьазва Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام. Къизил, гуьмуьш, къуьл, мух, хурмаяр ва кьел. Лугьузва Убада бин Самита, Аллагь адалай рази хьурай, Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم лагьанва: الذهب بالذهب والفضة بالفضة والبر بالبر والشعير بالشعير والتمر بالتمر والملح بالملح مثلا بمثل سواء بسواء يدا بيده، فإذا اختلفت هذه الأصناف فبيعوا كيف شئتم إذا كان يدا بيد. Имам Муслима риваятнава. Къизил къизилдихъ галаз дегишдайла, гуьмуьш гуьмуьшдихъ галаз, къуьл къуьлуьнихъ галаз, яни гьихьтин сортар хьайитӀани фаркъ авай туш гьа. Ви ам сару бугъда къуьл я, зу им ихьтин къуьл я, ва къуьл лагьанва. Къуьл къуьлуьнихъ галаз, яни гьихьтин сорт кӀантӀани хьуй. Къуьл къуьлуьнихъ галаз, мух муханихъ галаз, хурма хурмадихъ галаз, яни хурмадин шумуд жуьре авайди, шумуд вид авайди. Вири сад я. Хурма хурмадихъ галаз, кьел кьелинихъ галаз. Дегишардайла кьве шартӀ ава. Гъиляй гъилиз ва кьве патани микьдар, вес сад хьун. Вуч лагьана, и ругуд шей чеб чпи галаз дегишиз хьайитӀа. Къизил къизил, гуьмуьш гуьмуьшдихъ галаз икӀа. Амма къизил гуьмуьшдихъ галаз, ва яки гуьмуьш къизилдихъ галаз, ва яки къуьл муханихъ галаз, мух къуьлуьнихъ галаз, ва яки къуьл хурмадихъ галаз, ва яки хурма кьеленихъ галаз дегишариз хьайитӀа, са шартӀ ава. Яни са пата пара хьун, са пата тӀимил хьун машат авач. Месела, къуьл гана мух къачузва. Мух пара хьун, къуьл тӀимил хьун. Яни са мешок къуьл гана кьве мешок мух къачузва за. Машат авач. Амма са шартӀ ава риба тахьун патал. Вуч лагьана Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام: إذا كان يدا بيد. Гъиляй гъилиз хьурай, тахьайтӀа риба жезва. И ругуд шей Пайгъамбарди лагьанвай, عليه الصلاة والسلام, чна кьве чкадал пайзава, кине чна лагьайвал. Къизил, гуьмуьш, им са патаз пайзава. Къуьл, мух, хурмаяр ва кьел, и кьуд са патаз. Къизилдив а гьатӀа кьудакай къачуз хьайитӀа, са шартӀни авач. Яни за къизил ва яки къизилдин чкадал, месела, чи девирдин пул. Пул гана за къуьл къачуз хьайитӀа, тӀимил пулунал пара къуьлни къачуз жеда, ва гъиляй гъилиз тахьайтӀани машат авач. Яни за къе пул гана, къуьл пакагь къугъвач лугьузва, машат авач. Исятда сада суал гуда ман. Я стха, им хъсан сорт къуьл я. А муькуьди хъсан сорт туш. Ибур дегишарун дуьзгуьн жезвач хьи, месела, заз гуз кӀанзавач хьи. Гуз кӀанзавачтӀа, ви а хъсан къуьл пулдик маса гана, ви пулдик ахпа ваз кӀандай кьван къачу. Я тушни, Аллагьдин ва Расулди лагьайвал, кьве патани сад хьиз килояр хьурай, дегишарда на. Я икӀ ийида, я акӀ ийида. Мад тикрар хъийизва чна, пуд жуьре лагьана. И ругуд шей чеб чпи галаз, жинс жинсини галаз. Яни къизил къизилди галаз, гуьмуьш гуьмуьшди галаз, къуьл къуьлуьни галаз, сортар фаркъ авач. Мух мухун галаз. Дегишардал кьве шартӀ ава: гъиляй-гъилиз нагъд, са межлисдал хьурай. Пакагьал вегьимир, 2 сятдал вегьимир. Садни кьве патани вес сад хьана кӀанзава. Ахпа къуьл мухани галаз дегишариз хьайитӀа, са шартӀ ава. Ва яки къизил гуьмуьшди галаз дегишиз хьайитӀа, са шартӀ авайди. Амани гъиляй-гъилиз. Ва гьакӀни пул рублей долларди галаз дегишдайла, са шартӀ авайди, гъиляй-гъилиз. Рублей пара хьана, доллар тӀимил хьайитӀа, къизил тӀимил хьана, гуьмуьш пара хьайитӀа, машат авач. Ва пуд лагьайдини, чна гьа ругуд шей, Пайгъамбарди лагьай, عليه الصلاة والسلام, алимри лугьузвайвал, кьве чкадал пайзава: къимет авай пул хьтин къизил ва гуьмуьшар са патаз ва тӀуьнар. И кьуд шей тӀвар кьунай ма Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, ибур са патаз акъудна. Гила и къизилди, гуьмуьшди ва яки жи девирдин пул, месела, гьада чкадал. АтӀа кьуд шей инкай къачуз кӀан хьайитӀа, са шартӀни авач. الحمد لله, риба авач. Аллагь Таалади регьятарнава. Яни тӀимил пул гана, пара къуьл къачуз жедава, пара хурма къачуз жедава, гьикьван кӀантӀани, гьикӀ гузватӀа. Ва гьакӀни къе пул гана, пакагь къахчуз жеда, гъиляй-гъилизни шартӀ авач. Ва яки къуьл гана, пул са вацралай къахчуртӀани, са машатвални авач. Ва гьакӀни, إن شاء الله, чаз къведай тарсуна чир жеда. И гьадисда къалурнава ругуд шейинилай гъейри маса шейэрни жезвайди я. Кьуд мазгьабди жезва лугьузва. Яни, месела, тӀуьнар тушни, къуьл, мух. Гьабуруз ухшар авай дуьгуь, кукуруз ва гьакӀа. Къизил, гуьмуьш я, алмас я, бриллиант я, гьабурни ава лугьузва ва абур, إن شاء الله, къведай тарсуна. والله أعلم. Ва идалай кьулухъ чна мад гьадисар кӀелда, мадни ачухарда, идакай риба кьвед лагьай кьатӀуна чун мад рахада, إن شاء الله. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.